Mina olen siin koos Erkiga, Simmo, esimene kord on ja YouTubes. Hakkame vaikselt vestlema teemadel, kuidas saab siis nagu meelemalt mainisin sisse tulles, et kuidas selle telefoniga korralikult vlogida, on väiksed näpunäited ja ehk oskad siis isegi, kui sa lähed Google reisile, sest et pildi faile sa nii väga ju pane omale sõpradel üles, et oleks parem, kui paned Facebookis enne mõne videokes ja sõpradel on päris lihtne ülevaade näiteks mõnest reisist ju. Mis sa arvad? Arvan hästi. Arvan, jah. Et hakkame pihta siis selle väikse saatekesega, on ja. Alustame. Alustame. Ma panen kaamera ka ära. Vot. Nii. No nii. No nii. Tere, Martti. Tere, tere, Erki. Kuule, sina oled YouTuber. Just. Ja YouTubis sa, mis teemasid sa seal tavaliselt katad? Oh, et ma alustasin YouTubi sellega, et ma kõige esimene, ma tegingi reisivideo kunagi 4 aastat tagasi omal esimese. Aga siis ma alustasin nüüd just hiljuti eestikeelse kanaliga, kus ma siis alustasin tegema erinevaid challenge'id. Ja nüüd siis olen lisanud ka sinna juurde vlogi. Mul on nagu kaks videot nädalas. Ehk reedetid on challenge'i või mingi nüüd sisukama video. Ja siis esmaspäev, teisipäev, kolmapäev seal tuleb välja niisugune vlog minu tegemisest lihtsalt, et kus ma näitan telgitaguseid. Sul on siin laua peal mingisugused huvitavad riistapuud, osade nimetusi, ma ei oskagi öelda. Ma arvan, et see on fotokaamera. Just. See on fotokaamera. Täpselt. Aga räägi nüüd natukene lähemalt, sest minusugune võhik väga neid ei suuda eristada. No, see on nagu tavaline fotokaamera, mis nagu mul on alguses natukene peal olnud, et ma alustasin täpselt, et mõtlesin, et head pilti saada, pidid sa kunagi ostma endale loomulikult ju DSLR-i või siis peegelkaamera, et sellel on hea suur niisugune sensor, mis siis teeb head pilti ja sa saad panna siin erinevaid objektiive ja no, et see tulemiselt tuleb välja väga hea, kuigi nende puhul on üks jama asja, et siia tuleb alati juurde panna, aga veel siis eraldi mikrofon, et seda heli saada paremaks, sest et nende piltin või siis nagu sissehitatud mikrofon on üsnaga niisugune meh. Ühesõnaga, ma saan aru, et kui ma olen sellise riistapu endale soetanud, siis ma olengi juba professionaalne blogger ja fotograaf. Põhimõtteliselt, no sellega, kui sa võtad selle peale, nagu ma näitan, et see on minu tavatööriist, ja kui sa võtad selle kätte, et, ja siis siin on see, et nagu, sa hoiad seda niimoodi suurelt käes, siis nagu, sellega väsib sul käsi tiht kiiremasti ära. Ja, et see on, et nagu vlogida sellega on oleks päris keeruline, ma arvan. Nagu tavainimesel just, et on tõesti nagu vloogerid, kes on nagu igapäevasel tööl, ongi, et head kvaliteeti saada, nad kasutavadki siis peegelkaamerat. Kuid pigem siis, noh, minnagi nüüd see, mina soovitaks minna mobiilsema asja peale. Nutitelefoni peale, et noh, tihtipeale mul on ka siin nagu see väiksem kaamera, mida ma pidevalt kaotan ära oma vlogides ja ma alati langen siis tagasi oma telefoni peale, mille ma olen siis just selle eesmärgiga soetanud sellise, et oleks võimalikult hea ja ka, et ma siit saaksin kätte selle sama kvaliteedi, mis ma saan näiteks sellest siit samas kätte, kuigi sellel on võibolt noh, natukene mingid näitud natuke paremad, aga täpselt samasuguse asja saan ma ka telefoniga kätte. Ootage, mis imelik riistapuu see sul siin on? See on mul siin lihtsalt, et siin on, siit käivad välja niisugused erinevad siis nii-öelda lensid, ehk siis erinevateks olukord siin on nagu wide lens, mis teeb natukene nagu laiemaks, et mis ma just ütlengi, et tihtipeale kui inimesed nagu filmivad ennast, nad võtavad siit selle esikaamera lahti ja esikaamera on tihtipeale, kus siis öelda, pisut halvem kvaliteet, et mina soovitan alati panna teistpidi ja filmid just nagu vaadates siia sellesse samasse kaamerasse. Et sellepärast ongi, ma kasutan siin erinevaid lense, et see vaatenurk oleks laiem ja ma oleks võimalikult lihtsam ennast kadreerida sellesse nurga sisse. Ja kui ma ka siit poolt vaatan, siis on noh, peal selle, et on kvaliteet on parem, on ka see, et ma vaatan otse siis siia lensi sisse, mis tähendab seda, et ma nagu, noh, nagu ma vaataks sul silma. Et kui sa tihti peale vaatad siit poolt, siis sa jääd ennast vaatama, imetlema ja sul ei ole seda otsest suhtestumist sinna vaatajaga. Aga räägi nüüd natuke minu vaatenurgast. Mina olen selline võhik. Nii. Mina tean, et vertikaalselt ei tohi filmida. Just. Mida tavaliselt ma alati YouTubis käies mingisugused huvitavad põnevad videot, vertikaalselt filmitud. Aha. See on üks viga. Kindlasti. Teine, mida ma olen ise tähele pannud, on see, et liigne zoomimine. Mm-hmm. Et mitte ei võeta tavalist plaani, vaid zoomitakse. Et on sul näpunäit, et kuidas teha ühte korralikult kvaliteetset videot, mida on tõesti nauditav vaadata. Ja kasutas selleks telefoni? Kasutas telefoni. Ja et see oleks tõesti nagu hästi tehtud. No, kõigepealt, nagu ma ütlesin alguses, et tuleb valida selline telefon alustuseks juba, mis toetab sul
et kui me vaatame tavaliselt, noh, igal inimesel käsi väriseb natukene, et telefoni ostmise juhul tuleks vaadata seda, et oleks olemas optical image stabilization, ehk siis, mis ta võtab selle käe värina natukene vähemaks sul. Et sul ongi see, et sul on see pilt on parem ja sul ei ole sellist niukest epilepsi tunnet, kui inimesel natukene käsi niimoodi rohkem väriseb, on ja. Mm-hmm. Või siis nagu olukord, et see teebki nagu selle stabiilsemaks. Kindlasti veel vaadata seda ka, et telefoni oleks piisavalt mälu. Sest et jama lugu on see, kui sa oled kuskil väljas, filmid ja sul saab mälu otsa. Ja. Ja loomulikult vaatad ka tarkvara, et tarkvara toetakse igasugused nagu siis sellised, kui sa mõtleme, nagu näo detection, et kui ta fokuseeribki sinu peale, et ta nagu tunneb sinu näo ära juba, et see annab ka väga palju kaasa. Siis teiseks on see, et vaadata, et sul oleks valgus. Pidevalt, et sinu ümber oleks normaalne valgus ja su valgus ei jääks selja taha, vaid valgus tuleks sinu peale või paistaks. Nii et pimedas ruumis pole tasut mõtet valgust, no, pole nagu niimoodi filmida, et tehagi oma filmimised siis päevavalguses soovitaks mina. Kolmandaks on heli. Heli on väga lihtne, et kui sa võtad selle telefoni kätte, siis sa tihti peale võid, ma katad selle kinni. Et võtadki niimoodi kätte ja siis sa katad selle kinni, et vaadad just seda, et sa võtad natuke niimoodi ümber. Ja jätad selle heli lahti või siis paned niimoodi omal käe, et kaitsta ka selle tuule eest, mis tuleks ja sellesse mikrofoni sisse. Et vastasel juhul sa võibolt räägidki, et nagu aga siit puhub tuul kogu aeg ja see tuul puhub su heli ära vaata. Ja neljandaks siis ma võtaks seda, et alati aku oleks laetud. Jällegi, aku saab tühjaks. Ja viies, mis mul see viies oligi siin nüüd? Jah, oligi see, et esikaameraga filmi raha filmi ennast. Vaid filmi selle, just selle täpselt samamoodi, nagu meil ütlesin, selle väliskaameraga, mis sul on kindlasti palju parema kvaliteediga kui esikaamera. Vaatud. See on nüüd nutitelefoni kasutus. Kas on mingisugused asjad, mis on puudused võrreldes profikaameratega? Puudused. Ma just tahaks öelda, et siin on isegi, kui me räägime vlogimisest, siis vlogimisel on isegi sellel palju rohkem eeliseid. Ja kuna tegust mobiiliga, siis mobiil on mobiilne. Ja mis mina nagu alati, kui ma mõtlen selle peale, et ma peaks nagu kasutama valima mingid kaamerad siis, ja ma lähen vlogima, siis vlogides on tihti peale see, et sa näed midagi, mis juhtub kohe praegust. Ja sa tahad seda saada pildi või nagu filmi peale, siis on see, et sa võtad sellise asja aparaadi võtad kätte. On, sul on see veel lisa, ütleme nii, et mikrofon. Sa paned selle siit tööle, tõmbad selle lahti, paned settinguid ja pead vajutama record ja selle aja jooksul on siis see hetk möödunud. Et kui sa võtad telefoni kätte, noh, ütleme, sul on iPhone, sa slaidid ülesse, tõmbad video peale ja boom, ja sul filmib kohe. Ja sa ei pea mingid settinguid paika panema ja kõik toimib. Et see ongi see lihtsuse põlu, mis just telefonis välja tuleb, et millega on võimalik nagu kiiresti ja efektiivselt vlogida. Vaatame nüüd siia. Täpselt panengi silma kõrgusele paika, tunned ka, et oled äkki sees ikka. Jaa. Peaks olema, mul on nii lainurk, et peaks olema. Nii, teeme 1, 2, 3, 4 ja viieski jaoks üks. Teeme mingi näo, on ja. Teeme üks. No nii. Vaatan nagu... Ma arvan, et see tuli päris vinged oli. Nüüd on päris cool. Vaat. Mis me saame järeldada? Nutitelefonis piisab, et olla hea vlooger. Täiesti. Ei ole vaja investeerida kallitest riistapuudesse, mida esiteks keeruline kaasas kanda, kipuvad ära ununema. Täpselt. Telefon on alati kaasas ja telefonid tunduvad tänapäeval on päris kvaliteetsed, et teha head videot. On sul mingit lõpusoovitust, mida? Ma just ütlengi, et nagu kõik tihtipeale mulle küsitakse, et kuidas ma alustan YouTube'iga, et mis kaamera ma peaksin ostma, et kui sul nagu vaatad selle peale ümber, et sul on nagu telefon olemas, et nagu et või siis nagu mõeldagi selle peale, et sa pigem nagu noh, telefonile tänapäeval ikkagi enam lihtne nagu mänguasi nagu varavasemalt ma seda nähtud, et see telefon on sul võimalik noh, appidega on võimalik nii palju muuta, et sa saad ka selle sama tõmbad siia mingi appi, millega sa selle sama vlogi ära editid ja sul on ka siis sama olemas ka see ligipääs internetile, millega siis sa saad kohe üles laadida, et sul on olemas kõik noh, põhimõtteliselt kolm ühes aparat, millega teha ära ja samas kui sul ei tulegi sellest midagi välja, sa nagu mõtled, et ma hakkan YouTube-videosid tegema, aga samas ma tegelikult vist ikkagi ei ole sellist laadid inimene, siis sul on vähemalt hea telefon, millega sul nagu, mis funksioneerib hästi ja sa saad ikkagi teha nüüd pilte ja videod hästi. Et sa ei pea nagu, et sul ei jää pärast nagu kaamera nurka või noh, jääbki selline kaamera nurka seisma, et nagu tegelikult alguses tundus sul huvi olevat, et võibolt siis ongi mõtekam investeerida telefoni ja proovida telefoniga teha seda. Aitäh sulle, Martti! Aitäh kutsumast! Juba.